Kandidatu PNTL foun tinan 2025 ne'ebé valór 60 ba leten mak foin pasa ba teste saúde. Hafoin Komisaun Rekrutamentu PNTL foun tinan 2025 halo teste fíziku, psikolojia no entrevista ba kandidatu hamutuk 12.000 iha fulan hirak liubá, portavós rekrutamentu PNTL, Superintendente António da Luz informa, kandidatu sira-ne'e sei tuir tan teste saúde, hanesan teste ikus, maibé ba kandidatu ne'ebé valór 60 ba leten mak bele pasa hodi tuir teste saúde. Prosesu teste ba psikoteste nian remata ona iha fulan Novembru, iha dia 4 de Novembru liubá. I agora daudaun kontinua teste ba fíziku ho entrevista. Ne'ebé sei hela munisípiu rua, Oekusi ho Viqueque. Munisípiu 11, inklui Ataúro hotu ona. Falta maka Oekusi ho munisípiu Viqueque. Ne'ebé munisípiu Viqueque sei remata iha dia 30 de dezembro. Iha durante prosesu teste ne'e, kandidatu sira esforsu, hosi munisípiu sira kuaze hotu-hotu partisipa. Hotu-hotu partisipa tanba sira iha interesante tebetebes ba teste ida-ne'e, sira esforsu duni hakarak sai kandidatu membru da Polísia Nasionál Timor-Leste. Maibé ida-ne'e hotu depende ba sira-nia esforsu. Depende ba sira-nia esforsu, sé maka esforsu iha prosesu selesaun ne'e, sei hetan valór ne'ebé mak di'ak. Tanba valór ne'e depende ba ema ida-idak nia esforsu. Tanba iha kandidatu hanesan ita-boot sira hatene, kandidatu kuaze 12.000 e tal ne'ebé maka partisipa iha selesaun ida-ne'e. Ita garante prosesu ne'e tuir oráriu ka kalendáriu ne'ebé ita fó sai tiha ona ba públiku, ba kandidatu sira. Tanba to'o dia 30 de dezembru remata sira-nia prosesu teste fíziku ho entrevista. Agora, depois ida-ne'e mak sei halo akumulasaun ba valór sira. Tanba iha teste haat, prova kulturál, prova fíziku, entrevista no psikoteste. Prova haat ne'e sei tau hamutuk para hetan valór ikus hira, depois dividir por quatro. Fó fali ba teste haat ne'e, foin hetan rezultadu ikus. Rezultadu ikus maka 60 ba leten. Sé maka la atinje valór ida-ne'e, maka sira sei la pasa. Agora, prosesu tuirmai, ita sei fó sai ba sira ne'ebé maka hetan valór ne'ebé maka tuir termina tiha ona, valór ne'ebé termina tiha ona. I sira sei bá halo selesaun tuirmai ikus liu maka saúde. Saúde tuir informasaun katak ita presiza tanba 400, entaun ita presiza 400 ne'e atu bele hetan selesaun ikus, prova médiku ninian. Depois mak ita haree katak sira pasa iha prova médiku ne'e, maka prepara sira atu bá partisipa iha formasaun báziku nian. Kandidatu 12.000 ne'e mai husi munisípiu 12 no RAEOA no mós Ataúro, no tuir planu semana oin sei kontinua fó teste fíziku, psikolojia no entrevista ba kandidatu husi munisípiu Viqueque no mós RAEOA. Lúcio Correia, GMN.